Halo prenn, jadi sekarang aku lagi nunggu event Halloween ini 1 menit lagi. Apa ini? Oh my god. Ya kita tunggu lah ya. Ini bener-bener pas aku record itu bener-bener gak sabar banget. Ya, jadi kalian bisa lihat di channelku. Ya oke lah. Oh ini aku lagi jadinya lagi inventory tower ya, lagi nunjukin inventory dikit banget. Voice-nya tuh segaban, gifnya nggak ada. Oke. 30 second. Oh my god, I'm so scared. Kenapa aku takut ya? No way. Okay. Happy Halloween! Yay! I'm so happy. Senang sekali. Ya, aku mau menjelajah dulu rantau. Jalan. Pas ngomong ini di mana sih, aku lupa. Oke, kita cari dulu. Aku lupa guys. Di mana kamu? Kamu di mana? Oh itu di sana tuh. Kayaknya ramai di sini. Kan udah aku bilang. Saya belum here. Masuk. Tadi aku salah ngomong dulu. Di sini ada orang banyak di sini. Ada ghost bunny, hantu bunny lah, hantu kelinci ya. Oh ya, di sini aku ditemenin sama Mocha. Ya. Oh ya, yang jelas di sini tuh ramai banget. Ya, gitu lah. Typo. Bener gak sih? Aku soalnya gak bisa bahasa Inggris, belum lancar ya. Jadi aku